Yeah, hello everyone. My name is Ayo Tomi. Yeah, this is like the second round, part 2 of the battle between Big Mama IV, that is Mama Ghana, and Mommy Dollars from Nigeria. Shey you get me? This is the second round, and this second round, e be like say na back to back, na fire to fire. Now let's see how it goes now. Make you check am out. The real queen of rap is here. Bow down and pay your respect. Okay. Mommy Dollars is the queen. Tell all these rappers to stop making noise. My flow dey make headlines. Tell these rappers to stop making noise. True. Mekaya. Insane beat. Mekaya, insane beat. Insane beat. Big IV. I'm not surprised though. I knew someone would come test. I was expecting M.I. Abaga. Why you bringing Mama Darling? Okay, I'm your forex bureau. Wait, she said she was expecting M.I., M.I. senior man, the guy. They expect am, but Mama, she come dey be like Mama Dollars too small for am. But come on, come on, Mama Dollars na. Expecting M.I. Abaga. Why you bringing Mama Darling? Okay, I'm your forex bureau. Turning you back to Naira. This battle you come call, I go make you vanish like you become fat. Hey, this one be comedy. Get away with your basket mouth. Queen of the mic, I'm giving them hell, I'm killing them fees. I dey lose count anybody wey dey try me like Buhari. I dey make am ineffective. Mama Dollars. Come on, come on, come on. Na jeje Buhari dey that. Come on, come on, come on. Abba. I'm giving them hell, I'm killing them fees. I dey lose count anybody wey dey try me like Buhari. I dey make am ineffective. Mama Dollar, swallow your pride. Let me show you rap letters. Every time I pull up in the village, they be saying nobody run my race. I be banging my chest, I know the fake. I dey slaughter beats but never get case. Look at me now, look at me now. You no dey fear face. Look at me now, I wear the rap crown. Look at me now, look at me now, look at me now. You no dey fear face. Look at me now, I wear the rap crown. Look at me now. Guys, when it comes to like vibe and going around the beat, like cruising, like, shey you get, shey get me. Big Mama Ivy, she dey always kill am because she knows how to switch the flow and vibe. Shey you get? Wear the rap crown, look at me now. Mad, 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 mad. Now that is Big Mama Ivy first, like the second round, her verse. Shey you get me? Now let's listen to Mommy Dollars. I know Mommy Dollars dey always come up with fire and flame. Shey you get me? So let's see wetin dey sup, how she go take respond. Shey you get? Flames, mad, mad. Nigeria, yeah. The gongo. Wait, I think this is getting too personal. Shey you get? Now the Mommy Dollars don bring people, person go act like Big Mama Ivy, and he's more like a clown. Shey you get? Mommy, she say she go murder her. Ẹ fún ní clipper. Near you, I be 10. Call me skipper. Dollars, Dollars again, big shout out. Dollars be like, "Mommy, she say she wan murder her." Shey you understand? Ghanaians, they get this kind accent, this tone. Instead of her wey we dey talk, then they go say na her. So na like she dey make fun of am. Mama Ghana dey make noise. Ẹ fún ní speaker. Ẹ fún ní kíni? Speaker, speaker. Ah, ẹ mà gbà mí, ta ló ń bú mi? Ṣé wọ́n ti glory òtítọ́ fọlọ́wọ́ sí Tọ́pẹ́? You even go borrow cloth do video. Aláwìn ti borrow sí Tọ́pẹ́. Naija na we get the rap. Kọ́mọ́dọ̀ gidi wa gbọ́n máa ná Shatta Wale. Pẹ́pẹ́ dẹ mọ̀ níbi tẹ fún ìyá Ghana lówó ẹni kó lọ Shatta Wale. Ẹ fún ní Desmond. Come on, come on. Na jeje Shatta, King Shatta Wale dey o. Na him, hey, na wa. This battle, na only God fit help us. You even go borrow cloth do video. Aláwìn ti borrow sí Tọ́pẹ́. Naija na we get the rap. Kọ́mọ́dọ̀ gidi wa gbọ́n máa ná Shatta Wale. Pẹ́pẹ́ dẹ mọ̀ níbi tẹ fún ìyá Ghana lówó ẹni kó lọ Shatta Wale. Ẹ fún ní Desmond. Kó bá kọ́ toilet. Kó bá kọ́ what? Kó bá kọ́ toilet. That na for wetin you rap or wetin you cap. Na crown dey here wey we dey. Your gele no fit match. You dey claim say you big, but the only thing wey big about you na your bottom belle. Pack Ghana rappers in Ghana must go. No, e be Guys, abeg. No, see, when it comes to words, abeg. Sorry to the guys who no too understand Yoruba. I'm very sorry. I no be our fault. Na part of our culture. Shey you get? When it comes to words, abeg, Mommy Dollars get am big time. I swear. We dey. Your gele no fit match. You dey claim say you big, but the only thing wey big about you na your bottom belle. Pack Ghana rappers in Ghana must go. No, e be tell my man e go turn belle. They give you knife make you hold. Ah, use am cut the crowd. Use am cut the what, mommy? Use am cut the crowd. In case you forget who dey talk, it is your queen of rap. It is your queen of what? It is your queen of rap. Guys, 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 forget. Mommy Dollars don win this second round again. Come on, like, this is crazy. Mommy Dollars, she sabi do her thing, man. Like, she dey kill am. I don't know. She probably na she dey write am by herself, but man, she's killing it big time. And big shout out to you guys for streaming. Yeah, thanks. You guys should just please like and follow. I really appreciate it. Thanks, man. Subscribe to my YouTube page also. Peace out.